Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf báin? Onora bekkún bála asó buli acá gorí, Allah onora dua gorí, añáre bála raké. Toi añí eggúa yanti Rohingya bái gulare házir óiyi. Ódode onora bout bái ende sinó tákibo, ar bout bái ende no sinó tákibo. Íba óilde manúic óilde íba. Sóna bái. Añí eggúa zibá onoráre manúic dahái, íba óilde Mondur uttoror Kumirhalir. Íbar nam óilde Muhammod Rofik. Tuñí óilde beolomi manúic. Beolomi manúic, ar tuñí social mediar mazé hotá hoi farde, dusra salahiyot tuáñttú foida no. Tor maa bafe toré elóm no gorá. Tor faijja de tor maa bafe ín hoiyé. Tui eggúa beolomi manúic. Ar tui beolomi manúic de manúic, tui social mediar mazé aiyóre bodnami goillé tor hotá ín hone biccác goríbo? Ar tui eggúa cótan manúic, tor hotá ín honikka biccác no goríbo. Ar tor familyttún eggúa koumolla ham goródde héndilla manúic ó nái. Ar koumolla eggúa thiañ foicá dedde héndilla manúic ó nái. Ar koumolla ham goródde ítarar fisali foriyóre, tui ARSAr fisali foriyóre kissú goríyo no faribí. Gorí faribí de héddur no óis, tui eggúa beolomi manúic de yíanolla. Social mediat aiyóre koumolla ham goródde hínor bodnami gorór. Bodnami goríyóre tui kessú gorí no faribí. Tui eggúa beolomi manúic. Tui beolomi manúic ónor fore tui iPhone bebohár goródde yían keéngorí zanibí? Tui de elóm no foros, tui eggúa jahel manúic. Tui ARSAr fisá foriyóre ki gorí faribí? Tottú aró dhoóñr dhoóñr elóm ola maincé ARSAr fisali foriyóre kessú gorí no fariyóre fissá giyé. Beolomi manúic ónor fore tui eçé social mediat aiyóre kuñuror dóil gáu gáu goríyóre ki gorí faribí tui ARSAre? Kessú gorí no faribí. Kumirhalir foñsa Rofikká toré hoóidde, tui social mediat aiyóre foñsa bodnami ín no goríc. Tui ARSAye ki gorér, ki no gorér, hín héçe zaiyóre saiyóre, toi baade bodnami goríbi. Tui nize foñsa, tui ar zonore foñsa buli mone no goríc. ARSA foñsa de no, tui foñsa de. Tui social mediat mazé aiyóre kuñuror dóil káu, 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 káu goródde híba no goríc.